sangre! Tinapalabas. Saan anamati ni Esteban itimbaga ni Benito anila kay kalog tinanguram kadagiti kamarin. Nupay kasta, imbilin na amang ipakita iti ebidensya kontra iti lakay. Namuan ni Lolita anila kay kalog ti maatap. Ket gapu iti dayta, binaon na ni Pedrita amapan iti ayan nila kay kalog. Ket ibaga na ngagpaknipay lang daytoy, tapno maliklikan ti dakes nga ramidan ni Don Esteban. Ngem saan adim ngag tilakay. Napanmet ni Alfonso iti Hacienda Gabriel, et nagsarita da iti gayam na. Ket ita, adto'y tituloy tinobela tayo anapolwan. El Oro con Sangre! May parada iti entero na pueblo di San Gabriel da Generalakay Kalob. Numapanagnagan ni siya, na iso tinanguram kadagiti kamarin, amigo. Muy bien. Napintas day ta na maaramid, amigo. Awanton titumulad ken kuana. Kastati kayat ni siyak na maaramid, amigo. Adan ni Benito, amigo. Adan ni Benito. Mamwanitan lupod no timbaga ni iso may papan kinila kay Kalo. Daytoy senyor. Daytoy apagkargaan iti petrolyo tinaalak apang managnag. Kukwa nila kay Kalob daytoy. Ki? Kasano na may baga ni si Canada jay nalakay takin kukwa iti dayta? Nasarakak da ito'y itinasamag apaset, iti asidag tinauram akamarin. Kitaan, senyor. Nakasurat dito'y tinagan dayjay alakay Kalob. Naisurat, babaeng tiwoging? Amigo Esteban, panagkunan ni siya ket husto ni Benito. Kukwaray dyan alakay dayta aganon. Dayjay nalakay. Si, posible na iso ti responsable. Nalaos ti pungtot dayjay nalakay, idijak inanugutan ti kayat da na klase ti pan nakabingbingay dagiti naapit na pagay. Talaga na posible, amigo. Iso na inuram na dagiti kamarin, tapno di mo pagnumaran dagiti impen-pen mo na bingay mo. Husto ka, amigo Alfonso. Por favor, sumurot ka kada kami, amigo. Intaywalaan dayjay nalakay. Anya ti aramidem ken kuana, amigo. Ha! Isakab ni siya kiti sentro ti plaza ijay pueblo. Di mo tumaramid ti kayat mo, no ipan mo ijay pueblo, amigo. Panagkunam ka di, ket umayon ken kati mayor. Amigo, magnalakit di ti proseso ti kaso no mamuan ni mayor dayta. Agdarum ni sika. Mabista aging ga maipataw ti sentensya. sa bagay, iso adi mo pagaryen ti pungtot ni sika, amigo. Maisarsarak laeng ni sika. anya ti maipaay me kabsat. Sakday to'y lakay Kalob. Si Kamanan Benito. Wen, ket di kan makapagkadkad ita. Sumurot ka kanyak. Sino ka amang ikuyog kanyak, Benito? Natangsit ka mat alakayan niya. Kasla da pagkarkarit mo Pagkarit ko ti kinalintag ti aramid ko, Benito. Sa anak laklakay aswitik. Ti amom ti switik ken agom. Rumbeng la amaikan iti pagnakman. Ay! Ay! Awan asim ka na kami, Benito. Inananong ti asawa. Ay, Kalob! Ay, tanda ka ba? Tulungan na ka,
Agariwawa, sigabahan! Ayop ka, binitaw! Awan asim, iti pada mataaw! Naudatal na nagpadpada. Ha? Nakaduti ang turong dito eh. Ikagumaak nga ibaklay dito alakay. Kat isakay ko iti kabalyo. Ipan ko ijay Villa Gabriel. Muy bien, Benito. Ited ko na talagang tigon-gonan ni Sika. Gapotayin sangpet mo dito Villa da ito'y nalakay. Napukaw tiput na, senyor. Makapuot daytan numadamdama. Makigtot lagi di tasabalin ti ayan ni Iso. Saanen na itibalay natayan na. Sigurado senyor. Muy bien. Muy bien, Benito. Dakas na. Ang mga napurwak di asawa na, senyor. Pinanawak ang nakadasay iti datarda. Anya? Sabagay, nasaya at met no ilaylayon nanti magsatan, senyor. Anya? Grabe ni Sika. Talaga gayam nakabailan ni Sika ti pumatay. Saan, senyor? Italaal no bilang ilayon ni Bakat Simuna ti matay. Bueno, iserek ni Sika iti quarters ni Sika da ito'y nalakay. Anya, senyor? Agreklamo ni Sika, Benito? Saan, senyor? Sige, ipan ko'y jayan. Pungwag, kabayatan adipay nakaring. Narigatan, ang mga nusak mati maudatal no jak masigudang agring. Yung padaw di Benito ni tatayo akalaw. Anya ti aramidan tayo. Amagan no dapas ti aramidan nan kan ko na. Ay, awanan ti maramidan tayo, inasimula. No ni Don Esteban ti nagibilain. Di tayo namnamaan na makasubli pa si bibiyag ni Ama Kalob. Naulpay tayo jataw. Oh, sinugad namin ti naguram ka dagiti kamarin Ay, wun nga do Awan, kasta na pasabag ti ni Makalog, no? Di ka po iti dayan. Dahil ti gapo amin dagiti ang mapaspasamak itain na. Anya matay. Ti dakas na, ni matan Ama Kalob ti agikaro. Basol na tayo ni Kalaw. Basol na no away ng talaw ni Benito. Delikado ito ti biyag ni Ama Kalob. Ukarkaran nagbinitaw. Ikatam dagiti inrepot mo ka dagiti sa kakanimag. Sana maukas dagita. Aging ga iti diibilin ni Senyor Esteban. Awadan kayo itibain. Di ka sumanao. Urayam ni Senyor Esteban. Benito! Benito! Lugatan ni si Kateri daw. Wan, Senyor! Nakaringan, tinalaing nalakay. Wan, Senyor! Umay kayo. Sumrek kayo dito'y nanumo apag turturuga. Ang yataramidam kanyak apo baklang. Tuso da ito'y nalakay, Benito. Wan nga, Rob. Nakapungo ng arodan, nakarit pailang. No, patayan itan. Di mo ibaga na anya teramin. Amidan ni siya ni si Kalakay Kalog. Anya teramidam kanyak. Kaya't ko nasong batan ni si Kati amin na sa lodsodan ni siya. Nagado ang mapispisti at tao. Di pa ilasikan ko matimaysa. Agon! Kabugab! Alto! Saan nasaon ni Sika?
No di kayat ni Sika ti adda na masakitan. Sika gadi, tinanguram kadagiti kamarin. Sumungbat ni Sika. No ibagat asyak. Anyat aramidam kanyak apo bagnang. Anya. Senyor, iswa talaga. Awanan ti sabali. Silencio, Benito! Senyor. Saan na si Kati kasarsarita ni siya? Uwan, senyor. Maminsan pa'y nasa lodsod lakay kalob. Sika, tinanguram kadagiti kamarin? Wen! Siya! Aha. Ita, patayin na ka din. Sige, patayin na kaon. Lakayang meten. Anya pa ilalaik itibiyag ko ya. Lakaya kaon. Umdasin ti agarop 80 anyos apa nagbiag ko diti rabaw tinaga. Benito. Senyor. Alaen ni si Katilatigo na nakasabit iti sara ti og sa iday sala. Alito! Si, senyor. Yeah! Ah! Yeah! Ah! Runutan ni siya ti bagini sika. Babaen da ito'y nalatigo! Apay panigatan nagpailakas tayo. Bagsuling na kaon. Window paltugan na kaon. Mang Benito, Senyorita. patayin san ni senyor mo nila kay Kalob. Wen lakit di senyorita. Di ka kadi makonsensya itinaramid mo. Ha? Amom ti kinaulpit ni Esteban. Kadaraam nila kay Kalob. Malaksid iti dayta. Kasla amamatan. Ngam apay ngayon datag mo pailangan ka ni Esteban. Nadagsan tinagbasulan day di ala kay Kalob dito'y Villa, senyorita. Uray pay! Mas daawakan ka, senyorita. Para kada kayong agasawa ti inaramid ka. Ngam apay ababalawan na. Gaputa saan anain kalintagan ti araramidan nyo. Saan abali lakuman ni Esteban. Tatalaga saan tayo akabaulan abalo sing-singan ti pangadang na. Datayo lakuman nga agkakadaraan ti agsisinakit. Diyak kaya't adang ganda kita nga ibagbagam, senyorita. Sige. Awan konsensya ni Mang Benito. Awanan ti mangag ko nga arimakngak di ta bodega. Inakitaan ang mga nunatayan ni Ama Kalob. Di mo asitgan, Lolita. Mi amor, naranggas ka. Nadigusan iti bukod na atura. Umadayon ni sika dito'y bodega, Lolita. Diyos mio! Ati umunti sa iro. Tinatay mo ti awan gaway na alakay. Tuleng ka din ni sika, Lolita. Abandona! Si kamay Ama Kalob. Awan maramidak para kan. Ni Apo Diyos la kumanti makaamukan ka. Benito! Benito! Senyor! Mangalan ni sika iti puraon naman ta. Senyor? Alito!
Ibagani si kakin ni Lolita na mangirwari ti puraw naman ta. Iso ti ibalkot ni Sika iti day tao. Amigo, itaman lang na nakaumay ni Sika dito'y pueblo. Talaga ka di, naokupado ni Sika iti asyenda. Si, amigo. Nang runa ket dakkel ti pukaw ni Siak. Mawatan ni Siak ni Sika. Agasem dagiti tres na kamarin na nauram. Kuma, no dinapno dagijay amigo. Perdi amin na negosyo. Dakil ti perdi ti negosyo ni Sika. Ngem, nalakalang na masukatan dagijay na uram, amigo. Pagikaruan ni Siak dagiti ingrato na labrador. Anya ti aramiden ni Sika. Alaen amin ni Siak, ti maapit da iti dagag iti sumaruno pa nag-aapit, amigo. Ha! Awan pagkasikoran ni Siak, no matay ni Isuda iti bisin. Nga ta, amigo. Ne. Anya ti kayat asawen ni Sika iti dayta, amigo. Amigo, no awan ton agbyag kadagiti kasama. Kasanudan to pa'y makatrabaho iti sumaruno. No awan nagtalo ni di asyenda ni Sika, awan mati mapastrek ni Sika. Oh, Gusto ka rin ni siya, amigo? oh, perwisyo dahi dyan na kay Kalob. Inalano ni Sika dyan ang uram kadagiti kamarin. Awanan, Anya tinaramid ni Sika. saanan nanaskan na maamuan ni Sika, amigo. Bastawanan. Servidora! Senyor? May sana botelya na vino. Kanikan na kami itinaimas na pulutan. Mabit lang, senyor. Agrambak ta, amigo. Ni Siak titaya ita iti amin na pagsangwanta. Nakaadong da Don Esteban kan Don Alfonso di tataberna. Talagang sakit di nga agbartat tirantada. Wen nga rod idita. Ay, saor ni Senyor Esteban. Tadi na kayaban. Saan ka maikari amakisango kadakwada, Mang Benito? Apay kit dinasaan? Trabahador na ka lao. Ha, kas tagayam ti panagkitam kanyak idita. Angam amom kaday, ano awan ni Senyor Esteban iji asyenda, katsak ti tumakder asono na? Lastog! Di nakawagan iti lastog tasanak akasta idita. Ibagbagak lang tagpaisaw. Palawas ka, kasladyak ammo. Di ka man. Tanusyak met ti agsarita may papanken ka, kat nakarkaro ka pa'y aparamag. He! Pumanaw ka dito yung sangot ipagtagilakwak. Ang mga no makaaduak pa'y nga agsao iti di mo magustuhan. Heh! Agdadadailak lang iti oras ko kan kay dita. Iso nga ta na bakatan ka balasang, takasta ka. Awan mangayat kan ka. Pwe! He! Kunamlan asino agwapo. Surungkon? Ha? Ni Senyor Alfonso ti umasiden. Pacarmingak man dayta. Benito, nakita ni Sika ni amigo Alfonso. Nagkuyog da kini Idita tindira dita sangot ti taberna. Nang rikap ni Idita, senyor. Isumat la na saanan na mauren ni Siak na nagsubli. Vamos, Benito, agsublitan ni Villa. Senyor, di yun san kabalan ti agsakay asolo iti kabalyo. Kaduan kayon. Isakay kayo kini Brutos, ket ukudek langan ni istalyon aso maruno kadatayaw.
Alala. Mapanon ni databi nito. Agawitan ni J. Villa Gabriel. Natumbakan, senyor! Awan nga ta, timang sitar kini Don Esteban, itinaramid na kinilakay kalob. Gagayem, di liwayan na denggen, tituloy ti kabarbaro a nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!